Mông anai, Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang anih tơčĕ. Mơguah anai jing hăng tơlơi mơdah tơlơi yet lĕ jing lơ 20, blan 12 thŭn 2023. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm kơmơi kiăng yet lĕ ruă ruê kơ ană ƀuôn sang ană čar kơmar ta ră anai lŏm ta kơ tơlơi bơngăt bơngañ. Amăng kơ tơlơi hơdip yua dah ta ră anai lĕ tar ƀar mơnuih ta hơdip lŏn ala anai. Yua ta ngă hlŭn kơ arăng. Pă ta nao, pă ta dŏ, ta ngă hlŭn ta nao. Yua kơ ta lĕ ka ƀu hmâo pô kiă kriê. Mơsĕ hăng ta ruă ruê nao, ruê ruê mơsĕ hăng mơnŭ djai ania. Anŭn anai ană čar kơmar ta anai, ƀu bĭt tơbang ôh. Tah tal đuaĭ pơ Mi, đuaĭ Kampuchia, đuaĭ pơ Thái, đuaĭ Thái Lan, đuaĭ lŏm ta pơkŏn yơh. Tar ƀar lŏn ala. Yua kơ, yua dah abih bang bruă tơlơi anai, djơ̆ mơ̆ng ta rŭng yua dah. Tơlơi anai lĕ, yua dah amĭ ama ta, ơi yă ta đưm đă hlâo rŏp djai djel lĕ. Yua anŭn tơlơi djai djel djơ̆ mơ̆. Ta huĭ hĭ, ta lui hĭ, ta rŭng hĭ. Ta ƀu hmâo lui, ta ƀu hmâo huĭ, lĕ ta hmâo rŭng ôh. Yua anŭn tơlơi anai lĕ, ta brơi ta thâo pơñen, ta thâo gir, ta mă bruă, hiư̆m ta mă bruă. Ƀu kiăng ta kơtang ôh, ta tui djru kơ bruă ƀuôn sang, djru bruă ta pô. Kiăng pran jua ta gir thâo lŏ gŭ, thâo kơmpŭ, thâo mă bruă dăng ta pô. Anŭn anai thâo lĕ tui. Anŭn lu mơnuih tŭ ta čang ta hơdip lŏn ala ayŏng adơi ah. Tŭ čang, tŭ čang yơh, čang. Ƀu kiăng ngă kơ tơkơn yơh. Yua anŭn kơ bruă ta ruê lu wơ̆t mơdah ană ƀuôn sang ta. Ƀu hmâo mơta kơt ôh, arăng kiăng brơi ta đôč đač ƀĭt wa. Ƀu hmâo dram gơnam kơt ôh, ñu thâo rui nao pơ sang ta. Ta khŏm đuaĭ hyu. Ta khŏm tleh pran jua ƀlĕ hŏ ih hăng kah. Ta hmâo mơnơ̆ng, hmâo dram gơnam. Anŭn tui mơi dŏ pơ Thái anai. Anai mơi thâo yơh arăng ngă sat kơ mơi. Ƀu djơ̆ riêng kơ mơi pap ñe met wa. Mơi ruê abih bang met wa ayŏng adơi ta plơi pla adih. Đa truh pơ Mi, đa truh Canada, đa truh Phần Lan, đa truh New Zealand, đa truh Úc, đa lu čar pơkŏn truh. Thụy Điển đa truh ih ƀuh yơh. Djơ̆ mơ̆. Ñu pơmĭn mơ̆ ƀing ñu. Či nao pơ čar arăng mơ̆ng ñu plŭt tian Mi. Mơ̆ ôh ayŏng adơi. Tơ kâo pô kơ mơsĕ mơ̆ kâo pơmĭn ôh kâo truh pơ Thái. Yua hiư̆m pă lĕ. Đuaĭ kơdŏp. Arăng kiăng mơdjai. Đa lu lĕ mơnuih lĕ ƀuh ta tlaih ñu, ta tlaih lĕ kơ ta pô. Ta anăm pơ̆ hlư̆ tah, bruă arăng, arăng bruă ta, ta tlaih ta, ta lŏ ană biă ta wĕ, lŏ bơnai ta wĕ, lŏ sang anŏ ta yơh. Bruă arăng, arăng. Tơlơi anŭn yơh abih bang bruă kiăng pơrai čơčô ta pô, ană ta pô tăm yơh. Rơnŭk ta anai ta lĕ dŏ wai bơnai ta wai ană ta. Rơnŭk ană ta, ta čơčô, ană ñu čơčô, ñu čơčĕ ñu dơ̆ng, pă ñu dŏ. Hlơi wai. Dŏ anŭn pă, kơnuk kơna Yuan tơjuă. Yua anŭn ôh ayŏng adơi, plơi pla ră anai ta mă bruă. Brơi ta thâo krăn kơ ta pô. Brơi ta thâo pơdah kơ bruă hơget ta čang. Rơngiă pô anai pô adih hrua, rơngiă pô adih pô adih hrua. Ta pơdjru đơi sĕ ta lĕ. Hơpŭ sang. Tơmeh, ƀôdah drung, ƀôdah đê. Hŏ đê ƀơi ta hrua đê pơkŏn. Hŏ drung ƀơi ta hrua drung pơkŏn. Tơlơi kah ñu thâo jing. Yua dah ta hơdip lŏn ala ta, ta pơmĭn brơi pơmĭn pơyên biă. Ta hơdip lŏn ala ta pơmĭn kiăng pơdrŏng yơh mơak. Pơ em tui Ơi Adai brơi ta pơdrŏng laih, hơget ta mơak tơ. Anŭn yơh ta. Anŭn lŏm ta, ih ƀuh yơh. Đưm đă mơ̆ng, đưm đă ră hlâo adih. Tar ƀar mơnuih Ơi Adai hrưng pơjing ƀơi lŏn ala. Pơtao Salômôn ñu pơdrŏng biă mă yơh. Samơ̆ hiư̆m pă. Ăt tui ñu hơdơr, ñu hơdơr mơ̆ tơlơi hơdip ñu pă či nao. Tơdah ih lăng Yuan pia, anŭn, hră tơlơi yet lĕ anŭn. Truyền thuyết anŭn, ta thâo yơh. Kơ ih ƀuh. Tơlơi hơdip mơnuih ta pă. Ta pơdrin, ta kơ lĕ ta kiăng pơdrŏng. Pơdrŏng laih hơget ih kiăng tơ. Kiăng hmâo sang anŏ, kiăng sang anŏ hmâo laih hmâo mŏ ană, hmâo mŏ ană hmâo čơ̆ ih kiăng tơ. Mơ̆ng anŭn ih pơmĭn ñu đôč yơh. Ngă sang ngă lŏn ala mơ̆n. Blơi rơdêh blơi lŏn ala mơ̆n. Hiư̆m pă kiăng hơdip kiăng hmâo Yuan pia tương lai, hiện tại và tương lai. Brơi ta thâo čang čê ta hơdip anai kơ ta ngă. Ră anai wơ̆t kâo abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta tui ĕp dŏ hiam met wa. Ta ngă brơi kơ ană čô ta ñu ƀuh. Anŭn yơh tơlơi hơdip kơ ta ră anai, ta amĭ ama ơi yă ta, đưm đă hlâo ñu lĕ mơ̆n, ñu lĕ kơ ta. Hiam mơ̆ng ta kah ană ƀiă ta ñu hiam. Mdrŏng ta kah ană ƀiă ta mdrŏng. Yua anŭn abih bang bruă ta lĕ ƀu kiăng ngă brơi kơ ană ôh. Ñu ai ñu kâo ai kâo kơt tŭ yua anŭn lĕ ƀu djơ̆ hơdip sa čô mơnuih ôh. Tơpul ta pô ta, ta ană mơnuih ka ƀu lĕ Ơi Adai ôh. Ta ană mơnuih anŭn ai ñu ih pla trŏng ih kiăng ƀơ̆ng boh yơh. Ih kiăng boh ñu hiam, ih rah pơdai kiăng boh hiam, truh čơnao pui rŏk hiam yơh boh. Phŭn pơdai. Djơ̆ mơ̆ ih rai pơtrah tlaih anŭn mơ̆. Anŭn lĕ abih bang bruă ră anai ta mă bruă brơi kơ ană čô ta ñu ƀuh ta hiư̆m pă. Khă dah ta rin, mlŭk mgŭ ƀu thâo phô ta mơ̆n. Ta samơ̆ ta ñu anăm brơi rơngiă ih ôh iăm sĭt mơ̆ng ta pô. Anŭn ta sa čô ama, ƀôdah sa čô khua, sa čô met, sa čô ơi. Ta anăm brơi ôh rơngiă hĭ tơlơi kơnuih ta. Kơnuih thâo khăp ƀôn sang, kơnuih thâo djru, kơnuih thâo pơlir, anăm ƀu. Tơdah ta rơngiă hĭ kơnuih anŭn, ta ƀu hmâo prăk blơi kơ lĕ dơ̆ng tah. Pô pơhiăp Yuan iâu lĕ kơ ñu uy tín và chất lượng. Anŭn ta hơdip ƀơi lŏn anai hmâo uy tín ih dưi ngă abih bang. Tơdah ih hơdip hăng arăng, ih ƀu hmâo uy tín ôh, ih ƀu dưi ngă ôh, ayŏng adơi. Hiư̆m pă uy tín? Mơ̆ ñu ih ƀuăn kâo mă ih anai, sa kăk. Kâo či brơi kơ ih hrơi mơgi, khŏm hmâo hrơi mơgi, khŏm brơi kơ lĕ. Anŭn arăng iâu uy tín. Ƀuăn sĭt ră lĕ. Ƀuăn lĕ brơi. Tơdah mơnuih ta sa čô mơnuih ƀuh kâo mă ih sa prăk lah. Lĕ ki kâo brơi, samơ̆ ki ih hmâo brơi, hmâo 5 thŭn, 3 thŭn mơ̆n ih brơi hiư̆m pă, ih dŏ uy tín anŭn mơ̆. Ih rơngiă, ih uy tín ih. Yua anŭn tơlơi pơhmutu tơlơi ñu iâu, hăng kơnuih ta hơdip lŏn ala anai. Khă dah mơnuih ring gah amĭ ama kơnung djuai ta mơñum pai wă anai dih tơ, samơ̆ ih lĕ mơ̆ng ih đaŏ, mơ̆ng ih ngă hiam ih khŏm ngă. Dŏ hơđơ̆ng yơh. Anăm pai wă, anăm pơjŭ pơsao, anăm hăng arăng. Bruă arăng arăng, bruă ta arăng. Anŭn kah ană čô ta ñu lăng ñu iâu, Yuan pơhiăp Yuan ñu làm gương. Sa čô mơnuih ama đại diện brơi kơ ană ƀiă ta pô. Anŭn kah ñu huĭ. Kơ̆t ih hiăp, kơ̆t ih ruai ñu, ñu hmư̆. Ih sa čô mơñum pai wă mơ̆. Pơ ih pơtô, ŏng anăm mơñum pai ôh nô. Anăm djŏp hăt ôh nô. Hiư̆m pă. Hiư̆m pă ană ta lĕ kơ ta. Ñu lĕ ih djŏp hăt tui mơ̆n. Kâo djŏp hăt tui mơ̆n, ih mơñum pai tui, kâo mơñum pai tui. Mơ̆n ană ta lĕ, ih sơkeng lĕ kơ ñu. Anŭn abih bang bruă ta dŏ ƀơi anăp. Ta khă năm chắc. Niềm tin ta pô. Anŭn kah tơlơi dưi ta ngă bruă. Ta dưi gir mơ̆ng bruă anet ñu truh bruă prŏng. Tơdah bruă anet ta ƀu dưi gir ôh, sĭ thâo dưi truh bruă prŏng lĕ. Yua anŭn hơnai ta dŏ mă bruă hơnai kơ mơi tơlơi yơh lĕ, tơlơi čun biă. Met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Lu ayŏng adơi plơi pla ta kơ ƀuh, tơlơi thâo krŭ, thâo čang lŏn čar, lu ƀu mă. Ƀu hmâo biă. Či ƀai lĕ. Ta dŏ kơƀah ră anai. Prăk hmâo ñu pơdjai mơnuih. Prăk hmâo ñu thâo pơjing pơhơdip pơgiăng lŏn čar. Yua hơget? Yua abih bang bruă hơnai tơlơi prăk anŭn lĕ ih thâo ƀơi ala anai. Thâo prăk sel đôč. Ih kiăng ngă đĭ čar, ih khŏm hmâo prăk ih dưi ngă đĭ čar. Ih kiăng hiăp ană ƀôn sang, ih khŏm hmâo prăk mơ̆ ană ƀôn sang ñu hmư̆. Rơnŭk anai lĕ rơnŭk tơlơi pơdrŏng sah. Rơnŭk anai lĕ rơnŭk tơlơi tơnap tap. Anŭn ƀu djơ̆ ôh lĕ ih khŏm đaŏ, kơnơ̆ng iâu laĭ ôh, ih ƀu hmâo dram kơnơ̆ng hmâo luč ih sa rah mơta ôh anŭn. Ƀu hmâo pô lĕ hmư̆ ta ôh. Khă dah tŭ ta či mơngao. Ruă ruai. Yua dah kơ ƀuh lu ană tring ƀôn sang ta lĕ, kơnơ̆ng đaŏ yơh, kơnơ̆ng iâu laĭ ih yơh. Pơ gơ̆ mơguah tlam thâo hmâo asơi huă hmâo ñăm ƀơ̆ng hiư̆m pă. Dŏ mơđao, hiư̆m pă tơlơi mơđao. Ih dŏ hơđong hiư̆m pă tơlơi hơđong. Anŭn brơi ta thâo pơmĭn kơ tơlơi anai. Tơlơi ngă kơđi čar mơsĕ anŭn. Yuan ñu lĕ mơneč, mơneč anŭn ñu ôh ta hrăm tơlơi Yuan, Yuan ñu hiăp mơ̆ ñu hiăp Yuan ñu ƀu Yuan chiến lược ñu. Chiến lược Yuan lĕ ñu ƀiă đôč ñu ngă tơlơi bruă krŭ ñu hiư̆m pă. Ih ƀuh tơlơi krŭ ñu hiư̆m pă. Yua anŭn mơi thâo. Pă ñu nao pă ñu dŏ tăm. Ñu khŏm tui hyu djăp anih. Ñu tui ĕp mĕt wa. Ta lăng lĕ ană ƀôn sang ta pô, hiư̆m pă, đưm đă ră hlâo dêh truh anai hiư̆m pă. Yuan nao păng kơ Mi mơ̆n. Đêga jing Jrai Đêp Hna ta nao păng kơ Mi mơ̆n. Yua kơ ta ƀu păng ôh kơ Mi lĕ nao păng kơ Yuan tơ. Pơ Yuan hiư̆m pă tơlơi pơmĭn ñu tui ñu ăt mă bruă Mi mơ̆n. Ñu tui đuaĭ hyu čar anai čar adih. Tăp năng nao čuă ƀing tơlơi păt lĕ ƀing tui duah ƀing dŏ nao tap nao čar anai nao čar adih dah kơ tơlơi soh arăng ngă sat. Pơ ta hiư̆m ta. Yuan ñu ƀĕ. Đa hmâo lĕ bruă ta kiăng yơh mơ̆ng đưm yơh. Ƀu djơ̆ kiăng ôh mĕt wa. Pơ kiăng anai kơnơ̆ng ih kơ tơkơn yơh, anai kơlŭm păn yơh. Ƀuh hrơi ki lĕ kơdih, kơdih lĕ kơdih, thŭn tơi lĕ thŭn tơi, thŭn tơi. Kơ djai djai lĕ. Anŭn hơdră, hơdră cộng sản lĕ lợi dụng ta. Brơi thâo mưn. Đaŏ, ta khŏm thâo kơnăn tơlơi đaŏ. Krŭ, ta khŏm thâo kơnăn tơlơi krŭ. Anăm pơmĭn ôh lĕ ƀu kâo dŏ hĭ pă Thái, ƀôdah dŏ Việt Nam kŏn ur krao. Dŏ pơ Mi kŏn ur krao, ƀơi văn phòng đe đe arăng krao ƀơi mơ̆. Ur krao. Mrô sa, mrô dua, ih khŏm, ih hră. Mrô klâo ih khŏm pơdah amăng truyền thông. Thâo yơh arăng ƀuh yơh. Tơlơi djơ̆ tơlơi găl tơlơi. Yua yơh đa, mông anai mơi bơni abih bang mơi tơlơi čun tơm anŭn mơguah anai, tơlơi abih bang trôm tlôm yua dah lu ană ƀôn sang ta dŏ kơƀah. Mĕt wa ta dŏ kơđing, ană plơi pla ta dŏ rŭng yua kơ tơlơi pô lĕ tơ pô dih djơ̆ pô lĕ pô dih lĕ ƀơ̆ng prăk, pô dih tơlơi anŭn yơh kơnơ̆ng prai ta pô. Anŭn Jrai New Free bơni ta ƀă anih pơ plơi hmâo mơnit mông mơi đung lu hloh dơ̆ng. Kơ hŏk mơak ih em sem lăng mĕt wa, bơni ta ƀă anih ta pơ plơi. Hŏk mơak krăp truh hrơi anai laih, bơni bang.